Mi nombre es Héctor Rodolfo Mora Palacios. Soy maestro en artes plásticas y visuales, egresado de la Facultad de Artes ASAP. Cursé la maestría en estudios artísticos en la Segunda Corte. Hace más de 10 años laboro como docente en la Secretaría de Educación del Distrito para básica, secundaria y media. En este escenario desarrollé mi trabajo de investigación, para decirlo todo sin hablar, que gira en torno al performance y la configuración de la subjetividad en la escuela. Este ejercicio de investigación parte de una experiencia pedagógica desarrollada en el Colegio Francisco de Paula Santander en la localidad de Bosa, con estudiantes de ciclo 5, grados 10º y 11º. Es a través del performance que se realiza un ejercicio reflexivo que tiene como punto de partida la mirada de los estudiantes, a partir de una pregunta que genera una serie de respuestas que se transforman en intervenciones performáticas. Esa pregunta es: ¿qué diría usted de la escuela si lo pudiera decir libremente? A partir, digamos, de esa pregunta generadora, se van encontrando una serie de respuestas que tienen que ver con esa mirada que hacen los estudiantes, no solo de la escuela, sino de los diferentes territorios que habitan. Y cuando hablamos de territorios, hablamos del cuerpo, la escuela, la localidad, la ciudad. La investigación, digámoslo, se ha trabajado a partir de 3 grandes bloques. Una primera parte, que es la contextualización de la experiencia como tal, que la hemos llamado a performanciar, se aprende performanciando, y tiene que ver con cómo se parte del principio básico de que el arte no se enseña, en este caso el performance no se enseña, el performance se aprende. Y pensamos en aprender con H, es decir, como sinónimo de tomar, de asir, de poder construir a partir de ese proceso de socialización que encarna la subjetividad de los jóvenes. La experiencia pedagógica del taller se desarrolla en 3 líneas de acción. La primera es subjetividad, escuela y territorio, a través de Para decirlo todo sin hablar. La segunda es memoria histórica, paz y reconciliación, a través de 2 proyectos: El pasado no es presente y Performance nómade. Y la última línea es la de identidad, diversidad y género, a través del proyecto La sonrisa de las vaginas dentadas. Es fundamental entender que cada una de estas líneas desarrolla una metodología en particular, pero todas desde la lógica de las perspectivas de la investigación basada en artes. Es decir, combinan tanto la perspectiva narrativa como la narrativa artística y la perspectiva performativa. La proyección, digamos, básicamente está en 2 esferas. Una primera que tiene que ver con el ejercicio, digamos, pedagógico del taller Para decirlo todo sin hablar, que se mantiene en el tiempo y digamos que ha profundizado y ha expandido el ejercicio a través de las 3 líneas de trabajo. Y hay que decir que esas 3 líneas, digamos, configuran una metodología que se está renovando constantemente. Cuando inició, digamos, desde la mirada del modelo praxeológico, que nos proponía esos 4 momentos de ver, juzgar, actuar y devolver creativamente, empezó, digamos, a generarse una necesidad de construir toda una estructura curricular que permitiera el desarrollo de esos 4 momentos, de esas 4 fases. Y creo que ahí también hay una oportunidad metodológica para reflexionar sobre el hacer. Por otro lado, digamos, está la parte del análisis del ejercicio pedagógico como tal a través de la etnografía del performance, que también, digamos, ha constituido un ejercicio muy interesante en términos de narrativas desde diferentes voces que de alguna u otra manera en esa polifonía constituyen un aporte importante para ese repensarnos las prácticas artísticas situadas en la escuela. Adicional a eso, y para cerrar, pues creo que esto no es, digamos, ya un ejercicio simplemente de resistencia que se ha venido constituyendo desde las lógicas de habitar la escuela, sino que nos ha permitido avanzar, digamos, en la reexistencia y en entender cómo
no es suficiente el ejercicio del performance desde la mirada del señalamiento, sino que existe, digamos, un paso más allá que tiene que ver con la reexistencia y sobre todo con la posibilidad de la reparación simbólica a través de las prácticas artísticas. En ese orden de ideas es que continuamos avanzando no solo, digamos, en la construcción pedagógica del ejercicio, sino también en la reflexión desde la parte investigativa y artística.